Mami. Yang bertiga ini kok. Diberi bekal kan? Orang di deh ha. Mari apa saduna di kolam ani sini apa nini mengkata sejatu nini apa itu nini musuh itu nahau mahai mahau bongtum salbun namai satai di sunar jadi kami akan bunda senaga tei nunggusan kami akan jadi senang semua satu yang dapat Mai koto yang gay manyang sugai sumsu gena ani omang nugyang sugai nini ko tayo hap kese nuk firu nono surimai tong kese man firo tabu himo ang poito bay nono surai dari Priyajit Mayari Motani te narok ni jaiti samrai ni bungui an narok no lamsogo o pandani bising tui kai to ni hamari bai narok ni langma kaisa unai dini hamari rokno ya sagna bagai kai to narok no kutan
thor bini musum tui o sengsa no senam ka bo sengsa no senam kru bini khaka tui sal tal noka atu kiri bolong holong bufang wafang nogwar watui toksa toktui te beba khawo tuyo te selabai beri koroksa te koroksa no nailana bagui hamjagui tonglanya bagui nukung senamna bagui te o sungsani joto kaitoni senamjak manui kuni rokno nagini lainnya bagui no kaito kaidai mumpanda songsaka Apa sazlate falakutani mungui. Amen. Apa kaito te subrajana bagui tiad onglayan. Kuplai sekai turitani. Norak ritani ko angosyo. Ay masuk mate ko bai. Tetaku kukusong norak ko. Ani bagai sutrai ciri kaito ritani surena bagai angkojau. Kuplai sekai to jumna kairo bai te ciri sutsorok nakari jumna baikla lag marujakten. Nanai kaitor ya fon misi miselabai bruino ik sai untung hanai nang nayo ab hai keno tini nini saju mayuri te nini sajla Priyajit nini soppa buskango kai jagui ka tansongna hanai rai rama bai borot basala jag nini hamari bai borot no borot hamjak mo tansa untung hanai chung surisano Songai saja subrai Yesus Kristus ni bungoi. Amen. Asupai. Senang naik dunia, orang Arab nak hawa birnai, sok roke nak ni bolong ni, beba ia beri mal makaro, te malui nai rok ni hak japka, hai ke obo hai no engka, subrai ni tokutar. Kecung surio Kristus besar te putri no tuk mabai for kota bai chung tum saklai jakten posubrai sengsa gunang pi jakni moto no muito klai boy nini seleng Francis no chini bishop lumen no te be bau acha song bai baksa nini moto no ham jak masu nini sadra Yesus Kristus ri mongoi no no chung sun sacha ke lo boy tong manate Boni tei boni loge tei boni bisingo O kaito kuplai safa Fola ketar bai kurungwe Bebat sengsa sabai borong Kusung kusung nini no Amen Paidi mutang nai sanitagi matai ketar Nini apa Nini mungkara sirikatu Nini apa itu Nini musuh Priyajit Mayari Jishri Busar Ruino Nuns Namka Te Paipna Nini Hamari Bai Nun Barok no Tansak Laiwi Barok no Hingsa Song na Lagmano Ruwi Ruka Abri Bagano Ni Song Pamus Kongo Koror Bomoi Suri Sanui Tongnai O Kaijak na Rogri Saka Barok Buma Bupa Ungui Mantan Hong Tognai Salabo Nona Hambai Ruwi Te Suri Wo
bial te bir mani joro ni tani ka berui borok ni salbrum brum klai tai no klai mountain ni select jo Mayuri no nang hamari rojadi kaitor bo busai no ham jagnai bihite busa ham jagnai bumamtum bini kawo ham jakma kuplum untum nini seleng Priyajit no hamari rojadi kaitor bo bihik no ham jakmate poitoni smai no narugoi busarok no kahan ke palai nai bupamtum kaitor tui playa tuino norok ni hamjak mawa paitla ngui tongtung subrai chini ni sondai sarda subrai nakla jadi teni ni muchun tui bono kairo gui kakcha mate kata mongru jadi kusum kusum nong no kutang te kuchu gotong nai amen subrai ni kakcha ma jefur bonorok bai kakcha no kakcha maria palagi Sani sunso lamai sapa Semua kairu tadi Pandaw rinjak borok ham saja Sudaya Nunani doa hamani Gosai sibise kami Ini kokana ani doa hamsawana Sining kentino de kuwi bentong ay borok sinuno yasat tum ang kojo te joto gagawa acubi tomano Love is Song 67. Sereng ocai te motani borok ni buskano norok kunai kailam sacrament ni sintui kaise te kaisa bai ham jagoi te chubalai goi pomna dinai ka chommano kaitor hamari ruwei ketar paiton subrai Yesus Kristo ni hamari bai norok ni kaijak langma ketar untung o sacrament ni sintui ham jaglai te kaijak langmani raidano palai tongmani kaitor norokno pandutum acha makata sacrament bisintui salsa norok motani borokumka abo haikino tini o kailam sacrament no yasagui norok subrajishuni hamari te motani musukmani bisintui ketal langmano mannai abai bagai motani buskango norok ni gosimo saklai di hene ang kujau Priyajit norok kunai no ka kamka ongyawi kapan selangui gosimo baide kaijak lainani pai kaijagui nukumi badjaru jugui norok kunai no porokunai yasak ham jagai te borom laigui tomna digose tinang norok nidukum wasrai acha ke norok abono kaiton hiari hine yasak nani te kaiton raidate borok laina kisang digose norok kunai ketar kalemung sak nang sabi ang Priyajit Mayuri nono ani hikhinai yachaka tinini simi kakchangma betang tongsak jora nono foito tangana nono hamjagana te borong klaiwi tongran henai ang smai tango ang Mayuri Priyajit nono ani sai henai yachaka tinini simi kakchangma te kakam probo
Piate alaida probo. Kahante kulung kusa probo. Ketang tong sabjara mono poito tanganan. Nora hamjaganan. Te borang klai. Yastem yafar laima yastem so. हमारी कुटुंब का ही तो वो चामृते हम जो तालनी हम जाक मनी मारी है कैसे ते कैसे नो या पर लाई मनी वो यास्ते नो हमारे रजादी आपास और ते फल तारी मुंगोई आमेन मयूरी आणि हम जाकमा ते कोई तोनी मारी हने वो यास्तेम नो बांधी आपा साजला ते पलक ताजी कोई प्रियजित आणि हम जाकमा ते कोई तोनी मारी हने वो यास्तेम नो बांधी apa sazla te kola petadi mungoi Nika ya parmani mari gene andi apa sazla te kola petadi mungoi Mayuri oku betano ani kaya permani mari gene randi apa sazla tekola petani mungoi Kain terno belai hambai Nukun Pagel Nonon Sen Hamjakmani Pokorni Bisingkui Sini Nukun No Ongkoma Te Kaksangmani Nobar Bai Sungno Lai Kisanani Sungno Subasu Betadi Sungno Nini LMT Anbai Sami Sini Debak Bancuma Kokai Ham Hamabai Nini Yakun Tonawa Derai Yakarjau Antang no Anjaki Kongmanate Hamari Yodi Hamjakma Gana Kaito Nini Hamjama Bai Hamzazak Klaima Bai Sungnono Hambai Yakarjau Sini Suima Subrai Kristu Munggu
Jubaik na ako Ashik na thono khati jagani Bagino Tisha jagani Bagino Wanchugai manhorya askamno painai manya asung morong no khati jagani bagino tisa jagani bagino ano ham jagu ano khai rogu langmani motono tishaja bini thui tharba susawiyano sukhao habanta tishaja Subray no lom na yaro kamna nanglagaro bemar bemo kuriyaro okhoi ma kuriyaro trikang na nanglagaro Kirigena tonglagaro naithok shitra tonglagaro jokhani mangta bai jotono baksharo Ashkaha Ashk naitho Ashk moro thaino ani bag